Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училищеде пір саңай ікі пайрамны таныхтааннар. Чииттерге хыныс темазына чарыдылған аймах марығлар иртірілгеннер. Мындох аймахтағы «Алло, піс таланттар тілепчебіс» марығ-фестивальға таллағ парған. Анда прай тӧрт аймах номинацияҷа чарғыҷылар алнында чииттер постарының чайаачызын чарытханнар. Прай 20-ге чағын кізі араласхан. Оол-хыстар пірердең сарын толдырып, ӧменең теелбек салып, улуғ нимес ойыннар турғысханнар. Асхыс аймаандағы Чоғархы Тӧӧ аалдаң сыххан чайаачы хыс Марина Бардунюк позы пасхан тахпахты толдыр пирген. Ол пу марығда пастағызына араласпинча. Тегі чыл мин алғам ӱзінҷі орын. И, ниме, анаң сығара мин сағынчам, ниме, кӱстенерге. Мин алчам губернаторский стипендия. Аның ӱчӱн мин, хайди, кӱстенчем позымны кӧдірерге. Ӱгренерге сағынчам парарға ХГУ саралдыра, на ӱгретчі поларға. «Алло, піс таланттар тілепчебіс» марығ-фестиваль сынында Асхыстағы училищедең пасталған. 2010 чылда ол студенттер ле аразында апарылған. Пӱӱлгі чайаачылар фестивалінде прай пис аймах номинацияҷа 30 часха теере чииттер постарын сынирлар. Студенттерге пасхазының алнында училище адын турыстығ кӧзідібізерге кирек. Мындағ марығларда араласханы оол-хыстарға кӧп ниме пирче. Палалар постарын кӧзітчелер. Олар хайди тудынарға ӱгренчелер. Репетициялар же полча. Піс оларды ӱгретіліпчебіс, хайди постарын тудынарға, хайди вот сарын сарнапчатса, хайди нимедерге. Олар вот, ниме, танцевать полчалар, анда тоже, ниме, піс же только мында ла пос ниме итпинчебіс, районда даа, піс же и республиказар чӧрлепчебіс разный-разный мероприятиелерге. И чтобы олар постарын тоже, ниме, пілгеннер, хайди тудынарға, хайди кӧзідерге. Пу таллағны иртіп алған студенттер 28 февральда аймахтағы чииттер аразында сыназарлар. Иң чайаачы оол-хыстарның «Алло, піс таланттар тілепчебіс» фестивалінің финалы 1 мартта иртері кӧрілче.